Juulimaa takuisiuk? Ersippa? Naa, naanguna taanna Juulimaa imaattoq angakkuartaataa taanna ikittussaq. Juulimaa. Ikissaviuk taanna, taava orpik erniinnaq ikissavarput, angakkuartaatit. Naa Juuli, immaqaana ikinniajuleraa taanna atortussani. Naa. Ilissi ikumasumik takusinnaavisi paarisaanik? Paarisaqarpa ikumasumik? Qummukaappaa aajuna. Naamik Juulimaa angakkuartaataa ikumarpasinngilaq, aa pikku, haa, nulianilu. Naa taakkua nissiaqqat qulleerartallit, qummukaqqupallariarsigit. Aajuku. Qiteriarutta Juulimaap angakkuaataataa taanna ikissinnaanngussuarput. Qiti taanna eqqaamavisiuk? Naamik, immaqa imaattoq takuteqqilaarsinnaavaat. Ilattaaq uku qitittartut. En, to, tre. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, I don't mind the storm. Bring your coats and hats, you lukewarm cats. I've got my horn to keep me warm. Jingle, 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 jingle. Iluaqutaava? Ikippa? Naak, suli ikinngilaq. Ikinneruvoq ajulerpaa. Immaqa ataasiaqqipallakkutsigu. Aat, ataasiaqqitsigu. Qaa. Angakkuartaa ikinniarli aamma. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, I don't mind the storm. Bring your coats and hats, you lukewarm cats. I've got my horn to keep me warm. Jingle, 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 jingle. Ikitsigu, atagu. En. Naa, angakkuartaa ikinniaruk. En, to, tre, nu. Aa! Assa. Haa, angakkuartugut. Taava. Taanna atorlugu orpik ikissinnaanngorparput. Ujanaqaaq angakkuartaataa ikikkatsigu. Assa, kusanaq. Aamma orpipput. Orpiliarput. Kusatta. Piareerpisi? Tallimanik ammut kisitsissuugut. Aat. Fem, fire, tre, to, en, nu! Aa, assa, kusanaq. Maannakkullu Juulimaaq nulianilu maanngassapput. Tassalu massakkut mikrofoni asiimut borgmesteritsinnut tunniuppara. Haluu meeqqat tamassi. Qujanarujorujussuaq ullumikkut advent sapaataanik siullermi maanga Arsiffimmut ikioriartoratsigut qujanaq juulli inua nulialu ikiorassiuk orpimmi ikitsinissamut. Nuanneq meerarparpassuit isigalusi maanngaanniit pilluaammernartorujussuuvoq. Isisi soorlu ulloriaaqqat uisorilasut sinngorsimallusi. Taava taamaalilluta paasivarput juulliliivissoq. Nuanneq. Aamma immaqa angerlarsimaffinnik kaageeraliortussanngorpusi juullip pisataani qiortaallusi. Taava ima tunniussassinnik sanalerussi oqarnaveersaaqqeqqeqqeqqissaassuusi kia pissanerha. Ila isertugaatigisariaqarparsi taanna. Aap. Taava soorlu Kimmernaq oqaatigigaa ukioq manna orpinnguarput allaanerulaarpoq. Ila portusoorujorujorujussuarmik orpeqartaratta ukioq manna pukkinnerulaarpoq. Kisianni soorluluunniit kusanarnerusoq. Portususia apeqqutaanngilaq nuanneq orpeqarsinnaagatta illoqarfiup qeqqani. Tamaavitta taanna allaanngillat aamma ukua naneruutit soorlu orpinnguarput qipillugu oqorsarusussimagaat. Januaarip arfernata tungaanut taanna nuannaarutigissavarput, qiviarlugu nuannaajuummernartarpoq, juullimut soorlu qilanaarnarneruliinnartoq. Taava juullimut tamassi pilluaqqoreerusuppassi, ilissinnut paarilluarumaarpusi, anaanakkusi, ittukkut, ningiukkut tamassi aamma juullimi pilluarujussuaritsi. Så herfra skal der kun lyde en rigtig, rigtig glædelig jul til alle, alle børn og forældre og bedsteforældre. Tak for en dejlig eftermiddag. Qujanarujussuaq ualeq mannamut nuannersumut.